Ó bóin, tottí báiral óite mone hoór niki, tottí báiral óite mone hoór, zenne niki mela fuain sóbi sóbi deháiyer, añára Rohingya minte bibinno dóronor mela fuain ókkol aiyóre, sodor bodor daire follower hamai, tottú de 22,000 follower asé. Tui yó kiyólla uitar zaga mazé right óiye de? Honó ekkán sis no zanibar agottú tui kiyólla yes, right, absolutely correct, ín kiyólla lekí de? Ín kiyólla de? Accá, saá gaiccé Junaid, ibá tui sinós né, tui ekká saá gaiccé. Ibá Rohingya Girls Motivation, zibá niki follower kinné maiyafuwa ibá holla. Hé, tui yó motivation ar tui haz goddé, añára tor zaga mazé hoódin hoilam né, tui fes daiyos, muk daiyos, ikká daiyos. Óile bolga tor bana goten hoilam né añára. Tore saitam buli rus gori faittam, kintu kus gori didde tore ibá, yián mone rakís. Añára de hone ze zendilla haz goré, tuáñra añárattú barbar añárattú zaba faidde, tuáñra ódin video banodde manúic ókkol. Pabilike de bout dhoilla hotá ókkol, tuáñra video banodde re, tuáñra kiyá añárálla zolor sunasun. Pabilike hoile bála lage, kiyá ítara no buzé. Tó tuáñra content creator, ekkán video banaite hodún hás lage de. Hodún hás lage de yián, ze kuñriye dim fare, kuñri hoi fare. Tui yó kuñri no ne. Tottú no zana no foribo. Tottú zana foribo. Tui yó video banodde ne. Uite zipra ziyan deki yián mazé yes, right, right, ikká gori aite. Ki right lekí dite? Ite ki right lekí dite? Añár babote ki zane de? No, no, Zurul ítara femika falla. WhatsApp nombor asé, ibá Twitter, uitarttú no asé. Toi? In yes, right, in ítar WhatsApp nombor ot thois. Ere Education World Class or comment box or mazé in no hois. Ítar WhatsApp nombor ot thois, tottú zodi tare right, yes hoito mone hoódde óile. Añára hoóito saidde añára community loi haz gorí. Zar boitte tuñí boitte tuñí community loi haz goré, ítar boitte haz goré. Cúndor gorí ezone búl óile hotá hoiba de, añárar WhatsApp nombor asé de, añárattú maincór loi hotá bola asé de. Tuáñrattú no WhatsApp nombor to bibinno sis nai, añárattú asé de. Ó, yián búl ór, yián no goris, yián endilla ór. Hoiye, ar tuáñrattú right ki asé, añárar endilla bibinno dóronor tuáñra direct dóriyoré, lekí de, attó lega lage de, maincé lekí de, añárar bozune bout dile hobor laiyóre. Ín sodde niki? Gom ói zagói cúna. Tor ham tui goró, añára haz añára gorí de. Cúndor ói zagói cúna. Tor ham tui goró, barbar hoóito saidde, tuáñrattú content creator, buzá no foribo, content creator, ezone ezone buzá no foribo. Tui ki cúnasun kahani ikká goror, uni ikká kahani goror, cúnasun. Acá gorí tolla content mille, tui follower hók kiniyóre ki goijjós, ekkán gorí stop maijjós. Bái, en buli maijjós, ya, maiyafuain rooster. Bodda gorí English zana man, right. Ki right lekodde, mazé ki right lekodde. Ki opposite hotá hoódde. Añár buk ibá giya dinor babote tui hotá hoiyé de niki? Añára eto mehénot gorí fura 4-5 bosór foijjonto mehénot gorí, añára nize hone ekká zagar mazé búl no gorí. Búl no, házaro búl ókkol añára dekír. No buzó, nize mari táki de. Tuáñra yián beci deri ór, hás gorí tuñí de aijja laiggó re. Uite beci deri ór laiggé de. Sirif bana añárar babote uldha fuldha hoór táki, añára nize mazé ki komoni no gorí re. Ite laiggé de honor, ite fotó táiggé. Te zai hók, añára hotá hoóin saidde, ezzon ezzon no lage. Yián social media, zar ham te ite gorí. Zar ham te gor, no buzós, ar zonore attack goríbar cesta no goris. Tore attack goijjé de kiyólla fane direct video banai. Right hoiyé de sirif yián olla, zodi arekkán hoós, hide. Remember that one.